Лариса Леонтьевна Чекарованы піс саблығ ӱгретчі чіли таныпчабыс. Че халғанҷы тустарда пу чайаачы кізінің паза пір чахсы хылии азыл парды. Ол туразын чахайахтарнаң сіліглепче. Таныхтирға кирек, олаңай ла чазабинча, хоосчы дизайнер чіли позының чир-чайаанын тӧстепче. Аның итчеткен тоғызын Асхыс аймаандағы ӱлгӱлер тураларны паза орамаларны чазир марығның чиңісчізі идіп, 6 чыл изере пӧзік паалап парирлар. Пісте Хакас телевидениезінің хабарҷылары пос саринаң чайаачы усха морсанып, пір ле хати кӧзідіглер паза передачалар тимнебеебіс. Ол кибірге тудынып, пӱӱл Лариса Леонтьевнаның иткен тоғызын кӧрерге пазох кил парғабыс. Позымның оңдайынаң дизайнда, мин дизайн интернетте дее прай аймах итчелер, минің прай позымның кӧрізі. Хайди хынзам, піди салчам. Паза чылға мин пасха алыстырыбызарым, хайди киліс пирзе. Чайғызын даа алыстырып одырчам. Мында хайда даа, хайди тигі, иртох чарытчалар пар. Многолетниктер, например, иртох чарытчалар, олар иртек алчалар, пірсі сыхча, пірсі сыхча, а ана уже пос одыртханнар парча. А многолетниктер пеелері айбыраан арах полза, мин оларны ходырыбысчам. Андар пасханы одыр салчам. Паза часхызын мин могу многолетникті паза ходыр кӧрерге, айбыраан полбинча, ол халча. Лариса Леонтьевна 30 азыра аймах чахайах ӧскірче. Оларның ӧӧні пион чахайахтарға килісче. Иң аарластығлары розалар полчалар. Че олар ирток чахайахтанып, амды ӧңнерін чідір салғаннар алай тӱскілеп парғаннар. Чайаачы кізі пу нандырығлығ кирекнең кічігдеңӧк айғас парир. Апсаа, палалары паза кізӧзі ағаа полызып, тимірдең хоос ідістер ит пиргеннер, тастаң кирек чоллар, фонтан сал пиргеннер. Араларына кӱн сузынаң тоғынчатхан чарытхыларны тартыбысханнар. Пасхазы прай Лариса Леонтьевнаның сағызы, узы паза кӱстенізі. Сілігінең чарых ӧңнерге тартылчатхан кізее пӱӱнгі чуғынҷах таа хорғыстығ нимес. Аның хазиин чахайахтарның ағастары пиктепчелер нооза. Олар тура ээзінең чоохтазып, аның кӧңнін чарыт пирчелер. Пирче, кӧңнін кӧдірче. Мин пу чахайах аразын пірдее ағырбинчам. Ниме, хысхыда мин уже хайди даа ис чоохтан пастапчам, кӧмес часха читсе, чайға читсе, пірдее ағырығ чоғыл. Мында, пістің мында хайди даа арығ кий. И хусхаҷахтар, арыҷахтар мында, ниме, хубанахтар учух чӧрче, а олар айбыраан чирзер килбинчелер. Олар тоже арығ чирде тілепчелер. Кӧні чоохтаза, Асхыс аймаанда тураларын чахайахтарнаң сах піди чазапчатханнар уғаа кӧптір. Мындағ чайаачы кирекке муниципальный пӱдістің пазы Абрек Челтыгмашев чарлаан марығ уламохтаң тартча. Аннаңар пу аймахта сіліг тураларның саны чылдаң чылға хозылча. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.